Nplog tus no na. Hais txog qhov nrau ev xwb ces nrau ev tshaj plaws lawm. Tiam sis tias tus kub nyuag luv me ntsis lawm xwb. Tus no yog tus nyuj dawb tws, loj kawg kiag. Niag nyuj no hais txog qhov loj mas loj kawg. Nyuj 5 xyoos tam sim no, tab sis xiam rau qhov nws tus kub nyuag luv me me xwb, tam sim no muaj ib do ntau me ntsis lawm. Tsaib no tseem maj kuj tseem luv. Xyoo no tsis tau nrau ntau cuav na, 30 xyoo no ces los muab cab mus rau sab Ceeb Tooj, yog los muab cab mus txog ntua ces ib niag Hmoob tso Hmoob tus xob laus nrau ces lawv tsis kam muab cov nyuj mos nrau ces muab tso ces tus no tsis kam cug ces lawv tus muab yaws na, ces cia tsis tau nrau li. Tus no yog ib tug nyuj loj, nyob pem zos ces tsis muaj tus kam tso nrau li. Tus no yog Nplog tus na. Rog kawg thiab, rog. Tus no lawv tuaj muab yog 80 phav lawm, 80 phav npaj na, los tsis kam muag. Yog koj loos yuav li cas ntxiv na. No yog ib tug xib phaj tus na. Nej leej twg ho nyiam no los ho noog na, noog, kuv mam li noog nqe rau nej na. Cov nyuj sib luag zos ces yog nws nrau ces yeej ev xwb na. Tus nyuj no tsis yog tias tos nrug mam li ev na. Nyiam nrau cov npuab tiag tiag nws tib daus nqa hlo tib daus nqa hlo na. Tus nyuj cov ho nrau li ntawd na. Saib seb nej leej twg ho nyiam no los ho tiv toj na. Mus saib tus no kuj yog Nplog tus na, tus no tus me, me nyuj 2 xyoos ntau. Me ntsis qus na, muab khi liaj no. Muaj 2 xyoos, tau yog li 2 xyoos 3 xyoos tus no. Khi liaj no na. Leej twg nyiam no los tiv toj noog na. Kub zoo na, tus no kub tsis phem na. Txog qhov kub zoo, zoo na. Rog. Tus no me nyuj na, zoo nkauj kawg, koj tus kub cuab tim li qhov nej pom no na. Nyiam los ho noog na, noog mam sib tiv toj, mam noog tus tswv, yog ib cov xeeb li na. Nyuj koj loos. Seb noog seb li cas. Tus no pib caj dab pib kheej na. Tus no yog ib tug nyuj txho, ces muag tsawv na. Leej twg nyiam los ho noog na. Khi xwb. Cov lub no tseem tshuav muaj ob tug ntxiv na. Yog muaj peb tug nkaus no cov lub no. Muaj ib tug tso cov maus lawm tshuav muab tus no khi. Yog ib tug yog muab khi rau qhov twg na. Nej twg nyiam no los ho noog na. Kuv mam li tiv toj rau nej na. Tus no ntxhuav tw los yeej tsis tsawg na.